2010 aasta 20. aprillil tapab plahvatus Deepwater Horizoni naftaplatvormil 11 töötajat ja avab kaevu, mis paiskab iga päev Mehhiko lahte 8000 barrelit toornaftat. Kaugjuhitavad allveerobotid, 125-tonnine teraskuppel ja golfipallid. See on $1,6 miljardi suurune päästeoperatsioon, et peatada ajaloo halvim naftareostus. Deepwater Horizon oli dünaamiliselt positsioneeritud mobiilne avamere puurimisplatvorm. Selle omanik oli Transocean Oil ja see oli renditud BP'le. Puurimiskoht, mida tuntakse Macondo või MC252 nime all, asus 42 miili kaugusel kagus Venice'ist, Louisianas, Macondo leiukohas. Õnnetuse päeval oli platvormil pardal 126-liikmeline meeskond. Pärast puurimist lõplikule sügavusele 5600 meetrit ja manteltoru tsementeerimist plahvatas platvorm ja süttis põlema. Kui meeskond püüdis voolavat naftat ja gaasi kontrolli alla saada, paindus toru kaevupeas. Hädaolukorra lahutussüsteem ei käivitanud puhangutõkestit ega lahutanud meretõusutoru. Ma olen teinud selle õnnetuse kohta video oma katastroofikanalil, mille lingin siia. Kohe pärast õnnetust aktiveerib BP oma naftareostuse tõrjeplaani ja hakkab koguma ressursse, et päästa platvorm ja puurauk. Et saada puhuritõkesti üle taas kontrolli, saadavad nad alla kaugjuhitava allveeroboti, et ühendada see puhangutõkesti süsteemi hüdraulikaliiniga 1500 meetri sügavusel veepinnast. Tõkesti kasutatakse naftapuuraugu sulgemiseks hädaolukorras. Sellel on mitu komponenti, mis suudavad tihendada puurvarda ümber, et sulgeda ainult rõngasruum või lõigata puurvarda läbi, et sulgeda kogu puurauk täielikult. Süsteemil on 2 elektroonilist juhtimismoodulit, mis mõlemad ebaõnnestusid õnnetuse ajal, ning hüdrauliline juhtpaneel, mis varustab erinevaid tõkesti komponente hüdraulilise jõuga. Puurplatvorm on ühendatud väljapursketõkestiga meretõusutoru abil. Tõusutoru on välimine toru. Tõusutoru sees on tegelik puurtoru. Puurplatvorm pumpab puurtoru kaudu alla puurimismuda, et puuripead puurimise ajal määrida. Muda ja kivimid tulevad tõusutoru kaudu üles tagasi rõngasruumis, mis on ruum puurtoru ja tõusutoru vahel. Tõusutoru ühendub väljapursketõkesti plokiga, mis on 17 meetrit kõrge ja kaalub umbes 400 tonni. Väljapursketõkesti plokk ühendub kaevupeaga. Kuna mõlemad juhtimismoodulid on kahjustatud, peavad BP insenerid süsteemi mööda minema ja väljapursketõkesti käsitsi aktiveerima. ROV läheneb väljapursketõkesti hüdraulilisele juhtimispaneelile ehk stabplaadile ja joondab hüdraulilise ühendusliitmiku, mida nimetatakse hot stabiks, mis toimib nagu hüdrauliline süst. ROV kasutab hot stabi, et proovida sulgeda keskmine toruramm ja tihendada rõngasruum puurtoru ümber. Kui neil õnnestub see ruum tihendada, võivad nad saada kontrolli platvormil põleva tule üle ja pumbata tsementi puurtorusse, et kaev tihendada. Aga ROV ühendab end hoopis testrami hüdraulikaliiniga, mitte keskmise toruramiga. Testram on seal ainult selleks, et veenduda, kas väljapursketõkesti suudab tegelikult rõhku hoida. See ei ole mõeldud kaevu tihendamiseks. Macondo kaev 252 jätkab voolamist, toites põleval platvormil põlevat tuld. USA rannavalve on mures Deepwater Horizoni platvormil oleva 700 000 galloni diislikütuse pärast ja võimaluse pärast, et toornafta võib lekkida, mida hinnatakse 8000 barrelile ehk 336 000 galloonile päevas. Õhuke õlikiht hõljub veepinnal, ulatudes 2 miili platvormist eemale. Järgmisel päeval, kui platvormil tuli endiselt põleb, saadetakse veel üks kaugjuhitav allveerobot, et aktiveerida pursketõkestit hotstabi protseduuri abil, püüdes sulgeda keskmise toru sulgurit. Kui see ei toimi, on neil järjest karmimad sammud, et aktiveerida pursketõkesti sees olevad lõikesulgurid, mis lõikavad läbi puuritoru ja sulgevad puurkaevu täielikult. Aga see on viimane abinõu, kui hotstabi protseduur ei toimi.
Õnnetuse ajal püüdis Deepwater Horizoni meeskond lõikesulgureid aktiveerida. Nüüd üritab BP endiselt leida viisi, kuidas seda vältida ja puurkaev päästa. ROV-i hüdraulikapump läheb rikki. Katse katkestatakse ja roob naaseb pinnale remonti ning BP võimalused muutuvad veelgi piiratumaks. 22. aprillil, 2 päeva pärast õnnetust, vajub Deepwater Horizon põhja ja laseb ookeani 700 000 gallonit diislikütust. BP saadab ROV vraki otsima ja kahjustusi hindama. Nad leiavad platvormi tagurpidi vähem kui veerand miili kaugusel loodes pursketõkestist. Mere tõusutoru on platvormi küljest rebitud ja lebab selle kõrval. Nafta lekib tõusutoru otsast ja puuritoru otsast, mis ulatub tõusutorust välja. Nüüd peab BP aktiveerima automaatse lõikefunktsiooni, et puuritoru läbi lõigata ja kaev suletuks teha. Nad saadavad ROV, et lõigata pursketõkesti elektrijuhtmed läbi ja aktiveerida ennenmena Deadman funktsioon, mis on elektriline turvasüsteem, mis käivitab automaatse lõikesulguri, kui süsteem kaotab voolu. Surnud mehe süsteem peaks hädaolukorras kaevu sulgema, ilma et keegi peaks seda käsitsi käivitama. Kuid õnnetuse ajal see ei käivitunud ja kui nad juhtmed läbi lõikasid, ei juhtunud midagi. Mõlemad elektroonilised juhtimismoodulid on vigased. Ühe mooduli juhtmed on risti ja solenoid ei aktiveeru ning teise mooduli 9-voldine aku on tühi. BP ütleb ROV pilootidele, et nad aktiveeriksid automaatse päästiku tifti funktsiooni, mis on mehaaniline turvasüsteem puurtoru läbilõikamiseks. Mida insenerid ei tea, on see, et õnnetuse ajal toru paindus, mis lükkas selle anduriliinist eemale ja viis selle lõikurite lõikealast välja. Automaatne päästikutifт töötab ja lõikurite terad sulguvad, kuid puhta lõike asemel toru lihtsalt deformeerub ja nafta voolab edasi. Päästemeeskond kasutab roovi, et proovida veel kord hot stab ühendust, kuid pärast mitmeid katseid ja hüdraulika kogunevat kahjustust pole piisavalt survet, et lõikur täielikult sulgeda. Nad proovivad päästikutifti funktsiooni uuesti käivitada, kuid see tabab puurtoru paksemat tööriistaliite osa, mitte õhemat toru osa. 4 katset ebaõnnestuvad ja puurauk jätkab nafta lekkimist ookeani. BP peab leidma teise viisi lekke peatamiseks. Riiklik ookeani ja atmosfääriametil on tööriist, millega modelleeritakse, kuidas nafta merel käitub. Nad prognoosivad, et 35% naftast aurustub. 10–15% lahjeneb ja ülejäänud 50% moodustab mereveega emulsiooni, mida saab koguda ja pumbata. 23. aprilliks oli naftareostus moodustanud õlilaigu, mis oli 1 miil lai ja 5 miili pikk. 32 paati ja 5 lennukit on mobiliseeritud, et levitada dispergante ja paigutada skimmereid reostuse puhastamiseks. Pärast 3 päeva kestnud otsinguid, 5000 ruutmiili suurusel alal lõpetab USA rannavalve Deepwater Horizoni 11 kadunud meeskonnaliikme otsingud. BP määrab nüüd 2 meeskonda lekke peatamiseks. 1 meeskond puurib abikaevu ja teine meeskond töötab selle nimel, et kaev suletaks. Abikaev on nurga all, puuritud teine puurauk, mis jõuab algse kaevu põhja ning võimaldab päästemeeskonnal pumbata algsesse kaevu rasket puurimismuda, mida nimetatakse tapamudaks, ja tsementi, et kaev jäädavalt sulgeda. Kuid nad ei saa kaevu põhja sulgeda enne, kui vaba vool on peatunud. Kõigepealt tuleb kaevule sulgemisseade paigaldada. Et kaev sulgeda, peab teine meeskond ehitama sulgemisseadme, kuid see võtab aega, seega vajavad nad esmalt viisi, kuidas ohjata vabalt voolavat naftat ja gaasi. 25. aprillil proovivad nad taas aktiveerida pursketõkesti keskmist torutihendit, kasutades rovi hot stabi ja kaasaskantavat veealust akumulaatorit. Akumulaator salvestab surve all olevat hüdrovedelikku akumulaatoritesse, mida saab vabastada, et anda lisasurvet, mis on vajalik lõiketihendite aktiveerimiseks. Kuid BP insenerid ei tea, et toru on paindunud ning seetõttu lõpevad kõik nende katsed ebaõnnestumisega. 29. aprillil jõuab naftareostus Louisiana rannikule, ulatudes üle 600 miili suurusele alale.
Kuberner kuulutab välja eriolukorra ja mõne päevaga paigaldatakse peaaegu 100 miili ulatuses õlitõkkeid. Et minimeerida lekke mõju, süstib PP keemilisi hajutusaineid vee alla otse lekkeallikasse, kui see voolab tõusutorust välja. Hajutusaineid kasutatakse tavaliselt pinnal, et lagundada õli väikesteks tilkadeks, mis vajuvad merepõhja, silma alt ära ja meelest ära. Olen kuulnud mitmeid anekdootlikke teateid keemiliste põletuste ja vähi kohta, mis on seotud hajutusainega vabatahtlike seas, kes töötavad rannapuhastustel. Ma ei tea hajutuskemikaalide täielikku mõju veealusele ökosüsteemile, kuid ma ei suuda ette kujutada, et veel rohkem kemikaalide ookeani pumpamine oleks hea asi. 1 mail pööravad BP insenerid oma tähelepanu rõngastihendile, mis on suur sõõrikukujuline seade, mida kasutatakse puurimistööde ajal puuraugu sulgemiseks. Kummitihend peaks moodustama puurvarda ümber rõhutiheda barjääri ja takistama nafta lekkimist tõusutorust välja. Kuid puuraugus olev vanesti joondatud toru takistab rõngastihendil puurkaevu sulgemast. 2. mail alustab Development Driller 3 poolallveeline ultrasügavvee puurimisplatvorm esimese abipuurkaevu puurimist vähem kui poole miili kaugusel MC252 STE. Abipuurkaev on usaldusväärne viis puursurvepurset summutada, juhuks kui leket ei õnnestu sulgeda, kuid selle edukaks teostamiseks on vaja aega ja täpsust. 7. mail lastakse vette 125 tonnine tõkkekupli ehk kofferdami. See paigutatakse meretõusutoru otsas oleva suurima leke kohale. See kofferdam on umbes 12 meetri kõrgune terasest konstruktsioon. See on 7 meetrit lai ja 4 meetrit sügav ning mõeldud toru otsast lekkiva nafta kogumiseks, nagu tagurpidi lehter. Lehtri ülaosas olev toru juhib nafta pinnal asuvasse kogumislaeva. Kui kofferdam merepõhja langetatakse, hakkavad kupli sees moodustuma hüdraadikristallid. Kaevust tõusev metaanigaas seguneb külma mereveega, moodustades jäätaolisi kristalle, mis ummistavad kupli, takistavad voolu ja muudavad kupli üleslükkejõu tõttu pinnale kerkivaks. Kupli sees lõksus olev gaas ja nafta panevad selle pinnale kerkima, liikudes pinnalaevade poole ja seades need kokkupõrkeohtu. Meremehed ja insenerid suudavad kontrolli taastada ning liigutavad tõkkekuplit eemale enne, kui see jõuab kahju tekitada. Nad asetavad selle lekkivast puuraugust eemale merepõhjale. Tõkkekuppel ei ole täielik läbikukkumine. Nad saavad teada, et tulevased konstruktsioonid peavad sisaldama metanooli süstimist kupli sisse, et vältida hüdraadikristallide teket. BP insenerid liiguvad edasi oma järgmise idee juurde. Tõusutorusse sisestatav toruseade toimib nagu kõrreke, mis sisestatakse katki läinud tõusutoru sisse, et torust naftat välja imeda. Pärast 2 ebaõnnestunud katset sisestavad BP insenerid miilipikkuse toru katki läinud tõusutoru sisse, mis suunab osa naftast pinnal asuvale puurlaevale. Toru imeb päevas umbes 2000 barrelit, mis on ligikaudu veerand 8000 barrelist, mis ookeani voolab. Nafta ja gaas suunatakse pinnale töötlemiseks või põletamiseks, kus need põletatakse ära. Kuid see on vaid ajutine meede, et vähendada ookeani voolava nafta hulka. Järgmisel päeval alustab naftaplatvormi arenduspuur 2, teise abipuurkaevu puurimist. Kuuna tõstekolonni sisestustoru pakub mõningast leevendust. Alustab BP tööd ülalt mudaga summutamise plaani kallal, et pumbata raskemat muda läbi purske tõkesti ja kaevu piisava jõuga, et peatada naftavool. Kuid nad muretsevad, et kaevus olev rõhk sunnib muda tagasi välja tulema. Seega vajavad nad viisi selle aeglustamiseks ja blokeerimiseks. Insenerid valmistavad ette seda, mida nad nimetavad junk shotiks. Oleksin tahtnud olla koosolekul, kus nad üritavad juhatusele junk shoti selgitada. Nad ühendavad junk shot kollektori otse pursketõkesti külgedel olevate sisselaskeavadega, kasutades selleks painduvaid voolikuid, mida nimetatakse ühendusvoolikuteks. Seejärel lasevad nad oma prügi ja rasket muda pursketõkestisse. Junk shot sisaldab hakitud köit, kummitükke, kuultihendeid, rehvitükke, golfipalle ja kive. See on selline prügi, mida mu 6-aastane poeg torusse topiks, et seda ummistada.
Pärast 3 päeva ja 6 ebaõnnestunud katset kaevu raske muda ja golfipallidega sulgeda, liiguvad nad järgmise idee juurde. Merealuse tõstetorupaketi Top Hat korgi kogumissüsteem. Juunikuu esimesel nädalal, umbes 6 nädalat pärast õnnetust, kasutavad BP operaatorid hydraulilist lõikurit nagu päästekäärid, et lõigata ära suurem osa pursketõkestile kinnitatud kõverast tõstetorust. Sileda lõike saamiseks kasutavad nad teemantraatlõikurit, et lõigata ülejäänud toru pursketõkestile võimalikult lähedalt ära. Teemantlõikur jääb kinni ja nad peavad kasutama hydraulilist lõikurit, et lõigata teemantlõikurist allpool, mis jätab seejärel sakilise serva, mida nad üritasid vältida. Operaatorid ühendavad puhuritõkesti ümbertihendamiseks mõeldud 4. versiooni Top Hat sulguri, mis suurendab kogumismahtu ning nafta juhitakse pinnal asuvasse laeva. Metanooli pumbatakse korgi sisse, et vältida jäähüdraatide teket, mis võiksid ummistada korgist ülespoole ulatuva miili pikkuse toru. Kuid neil ei õnnestu kogu voolavat naftat kinni püüda. Väike osa pääseb endiselt välja korgi ääre alt ja läbi 4 avatud avaseadme ülaosas, mis ei sulgunud nii, nagu plaanitud. Kogumiskuppel suudab päevas koguda 6000 barrelit naftat. See tõuseb nädalaga 10 500 barrelini päevas. Ja kogumiskupliga õnnestub päevas kinni püüda umbes 15 000 barrelit naftat, mis ületab kaugelt nende arvatud 8000 barrelit päevas, mis nende arvates puurkaevust lekkis. Määr vaadatakse üle ja tõstetakse 35 000 kuni 60 000 barrelini päevas. BP inseneerid otsustavad pöörata prahisüsti kollektoris voolusuuna ümber. Selle asemel, et süstida muda ja golfipalle, kasutavad nad sama süsteemi, et välja pumbata veel 10 000 barrelit päevas. Kuid prahisüsti kollektorit opereerival puurimislaeval puudub hoiustamisvõimekus. Seega peavad nad nafta ja gaasi ära põletama. Seni on meeskond rakendanud lühiajalisi meetmeid nafta kogumiseks, kuid see on kohe muutumas. 10. juulil peatatakse nafta ammutamine ja eemaldatakse Top Hat sulgkuppel, et teha ruumi uuele 3 sulgurplokiga sulgemisseadmele. See uus kate on nagu puhuritõkesti, mis on paigaldatud algse puhuritõkesti peale. Sellel on töötavad hydraulilised kolvid, mis suudavad tihendada ümber puurkaevu või ühendada tõsteoru, et viia nafta pinnale. Kui nad vahetavad Top Hati 3. sulgemisseadme vastu, voolab nafta 48 tunni jooksul Mehhiko lahte. Kuid see seade peaks võimaldama operaatoritel kontrolli taastada. 12. juulil paigaldatakse uus 40-tonnine 3 sulgemisrammiga sulgemisseade originaalse puursurve piiraja peale ja tihendatakse oma kohale. Järgmine samm on puurkaevu tiheduse kontrollimine. Peaaegu kohe leitakse leke. Lekkinud osa vahetamine võtab veel 3 päeva ning testimist alustatakse uuesti. 15. juulil pärast peaaegu 3 kuud teatab BP, et uus sulgemisseade on esimest korda pärast õnnetust naftavoolu peatanud. Kaevu sulgemine pinnal annab lühiajalist leevendust, kuid pinnal asuv kork on üks rikkepunkt. BP peab kaevu tihendama, et see suudaks vastu pidada reservuaari survele. Juuli lõpus saab BP loa staatilise summutamise operatsiooniks. Staatiline summutamine surub nafta ja gaasi tagasi reservuaari ning tasakaalustab kaevu rõhu. 3. augustil alustab puurlaev Q4 1000 puursavi pumpamist läbi drossel- ja summutuskollektori, läbi Deepwater Horizoni puhumistõkesti MC252 kaevu. Vahetult pärast südaööd jõudis meeskond staatilisse seisundisse, kus puursavi kaal hoiab kaevu rõhu tagasi. Seejärel pumpavad insenerid tsementi kaevu ning pärast selle tardumist viivad nad läbi rõhutesti. Järgnevatel nädalatel vabastavad nad järk-järgult pinnasurvet ja 21. augustil kinnitab BP, et tsemendikork on MC252 kaevu sulgenud. Aga on veel üks koht, mis tuleb sulgeda. Septembri alguses eemaldavad insenerid Deepwater Horizoni puursurvepiiraja ploki ja saadavad selle uurimiseks Louisianasse. Nad paigaldavad sündmuskohale uue puursurvepiiraja. Septembri keskpaigas Development Driller 3 abikaev lõikub MC252 puurkaevuga naftareservuaari kohal ja järgmisel päeval pumbatakse tsementi kaevu põhja.
19. septembril, 5 kuud pärast õnnetust, lõpetab BP lõpliku põhjast sulgemise operatsiooni, sulgedes Macondo puurkaevu jäädavalt. Leke peatati 2010. aasta juuli keskpaigas, 86 päeva pärast puhangut ja puurkaev suleti jäädavalt 19. septembril. Deepwater Horizon paiskas Mehhiko lahte 4,9 miljonit barrelit naftat, määrides umbes 1300 miili rannajoont. BP kulutas üle 1,6 miljardi dollari puurkaevu kontrolli taastamisele ning veel 65 miljardit koristuskulude, kohtukulude, kokkulepete ja trahvide katteks, mis olid seotud naftalekkega. Kogu majanduslikku kahju hinnatakse kuni 145 miljardi dollarini. Deepwater Horizoni vrakk asub tänaseni merepõhjas. Kui soovid näha veel üht keerulist päästeoperatsiooni, klõpsa nüüd ekraanil olevale videole.